Kapreka pinsu kapreka lusu pen kacok karap jui pu to mon lang nulang ja bom tanglo lason si dokmoka police station ke par lupon beloghat kangbura timung arong amekar jiwan timung lapen ki sangpi milirong pipi tumta chapa chorsi ningkan hini usu phan chpat hi ponlo lapan kalang litum dukwak pu wifi sami jiwan timung sami ahema sortum ki an eom ke cholong nang ji pu bensi ka chongdat sami sang si pinlo lapusona pora hutsi sangpi milirong pipi abang pun ke cingki pena jok pensi kapreka pinsolong kacukat duntanta dutanglo bon same nini thoma phi sangpi milirong pipi bangta puthor hem chebang thudetlo sangpi milirong pipi aning chirui pensi do thagra petpu lapen ki munon phike lason choklem khlelo bon pu pena jok pensi a chor abang sami thangnat chi pu pedetlo bon same jivon timung abang sami ane om ke cholong nang ji pu pena jok mansi Nagaland Waka district along si sai chongda dam dan juilo lapusona pora hurpensi achor sangpi milirong pipi Dipawali puja aruyabang apenan hem ka be hut pe chini lorpensi asupi ningkan hini lapenki ahema sor dhmache dukang bupsi kapre pinso long semi chokadun thujuilo sangpi milirong pipi aphan semi ahem sor tum te boktarai don rap chini theklong an semi chibir talablo bon semi sangpi milirong pipi aphan bangki thangnat semi birta chelong ledalo lasi sangpi milirong pipi nahole dodam semi nini thom angbong hem ka chewang ji aphan si jivan timung abang semi pachini ponlo te sangpi milirong pipi aphan achor jivan timung bang chinghonvik lasi nini thom angbong chongchi hem chewang phitlo potangti sangpi milirong pipi aphan achor jivan timung bang thangnara lam semi pupelo pasi pachini ponlo bon samel RG dingkhluya phisi hem ka chewang lu potangti sangpi milirong pipi aphan ki ding pondektet pupusi jivan timung ben semi pachini pon lasi sangpi milirong pipi phan majok atumle theklong semi 9395592017 along birta vek thapusi jivan timung pen chunuri pon